Wel, noswaith dda i chi gyd, os ydych chi eisiau cymryd set. So dyma ni wedi cyrraedd noson ola ni yn Llanw. Falle bod rhai yn edrych ymlaen at mynd adre i gwely eu hunain, a falle bod rhai chi jyst eisiau aros yma'n byth, dwi'n yn siŵr. Ond da ni wedi cael gwledd yn dod wythnos yma. So dwi jyst angen wneud cwbl o gyhoeddiadau i chi. Ond cyn i fi wneud hynna, jyst eisiau cyflwyno fy hun. So Anna ydw i. Dwi'n dod o Bontypridd yn wreiddiol. A few ponties yn y stafell. Ond dwi'n byw yn y Bala erbyn hyn. Ac yn gweithio i canolfan Encil a tŷ gweddi o'r enw Ffald y Brenin sydd yn Sir Benfro. Ac o'n i'n gweithio yna am sawl blwyddyn, achos wrth gwrs dwi'n byw yn y Bala, dwi'n gweithio i Ffald y Brenin sydd yn Sir Benfro, ond erbyn hyn dwi'n gweithio ar rhan Ffald y Brenin yng Nghymru. A dwi yn hollol passionate angerddol ac yn credu fod Duw yn symud yn ein gwlad ni eto. Ac yn ddisgwylgar, ac yn gweddio, ac yn aros, ac yn pwyso fewn, ac yn ceisio wneud beth bynnag mae Duw yn gofyn i fi wneud i weld hynny yn digwydd. A dwi'n deud hwn wrth pawb. Dwi'n teimlo fod Duw yn wneud rhywbeth arbennig ymysg ni y Cymru Cymraeg. Ydyn ni'n well na unrhyw un arall? Na, dyn ni'n gwybod bod ni ddim. Ond am hwrpas Duw, dwi'n teimlo fod y Cymru Cymraeg yn allweddol i be mae Duw yn wneud yng Nghymru ac hefyd i bendithio gwledydd y byd. Ac felly, dyna pam dwi mor passionate am Llanw, dyna pam dwi mor passionate am gwaith ymysg Cymru Cymraeg. So dyna chydig o pwy ydw i. Rwan, y cyhoeddiadau sy'n lot llai interesting. Reit. So, mae jyst i atgoffa chi fod y noson dalent heno, so gobeithio bod lot o bobl yn mynd i ddangos eu talentau am 8:45 fan hyn. A hefyd, jyst i atgoffa pobl fod sy'n aros ar y safle, bod rhaid i chi adael erbyn eich stafelloedd, erbyn 8:30 bore fory. A mae yna cyfarwyddiadau ar y drysau neu rhywbeth i chi ddilyn, so newch yn siŵr bod chi'n wneud hynny. A wedyn y cyhoeddiad ola yw fod, mae Llanw, dyn ni ddim yn wneud elw o gwbl yn Llanw. So, os oes gennych chi awydd i cefnogi'r gwaith yn ariannol, dylen yna fod QR code fyny rhywben i chi allu rhoi i'r gwaith Llanw fel bod ni'n gallu parhau i roed yr wyl ymlaen ac adeiladu. So, jyst meddyliwch am hynny. Mae yn costio pres i roi rhywbeth fel hwn ymlaen. So, jyst fyddwch yn gweddigar am hynny ac os chi'n teimlo i rhoi, cofiwch wneud. Okay. So, dyn ni jyst yn mynd i cymryd munud jyst i dawelu. Arglwydd, dyn ni jyst eisiau diolch i ti am pob peth ti wedi wneud wythnos hyn. A diolch fod o ddim drosodd, fod gyda ni heno hefyd. A dyn ni jyst eisiau gwahodd dy bresenoldeb di i'r stafell yma. I fod ar waith. Neu di agor ein calonau ni. Neu di agor ein clustiau ni. A fel y tîm gweddi yma wythnos hyn, ddaeth rhywun ato fi ddoe hefo gair oedden nhw wedi gweld llun
yn ystod yr wythnos, ac oedd o'n clymu fewn hefo pethau eraill oedden ni wedi dirnad. A felly dwi jyst eisiau rhannu'r llun yma, achos dwi'n siŵr fydd o'n berthnasol i rhai ohonoch chi yma heno. Ond oedd y darlun yn syml. Oedd o'n person oedd mewn bloc o ia, ac oedden nhw'n stuck, methu symud. A wedyn, nath yr haul dechrau tywynnu a meddalu'r ia a rhoi rhyddid i'r person oedd yn stuck. A dwi'n meddwl falle bod rhai ohonoch chi heno, falle wedi gweld pobl eraill yn cael bendith wythnos hyn, a falle bod chi jyst yn teimlo'n oer. Dwi jyst yn teimlo fod hwn yn air i chi. Mae'r golau yn dod, fydd yr haul yn tywynnu arnych chi ac yn meddalu'r ia. A di hwnna ddim yn rhywbeth be dwi'n caru am y darlun yma. Dwi ddim yn rhywbeth mae rhaid i chi wneud. Ond Duw sy'n wneud y gwaith. Yr haul yn tywynnu ac yn meirioli'r ia a dod â rhyddid. A felly, os ydy hwnna'n chi heno, cyn i ni fynd mewn i'n addoliad ni trwy canu, dwi jyst eisiau gweddio drostoch chi. Dych chi'n gorfod wneud dim byd, ond jyst yn eich calon fel, dwi'n teimlo'n oer, dwi'n teimlo'n stuck. A jyst derbyn y gweddi yma, y bendith yma. Felly, i unrhyw un sydd yn teimlo yn stuck yn y lle yma heno, falle'n teimlo'n oer, dwi'n bendithio chi yn enw Iesu Grist. Fydd yr haul yn tywynnu arnoch chi heno yma. Yn y dyddiau i ddod, fyddech chi yn cael eich rhyddhau o'ch caethiwed chi. A dwi'n bendithio chi yn enw Iesu Grist i wybod fod Duw ddim wedi anghofio amdanoch chi. Mae o'n gweld chi. Ac mae o'n gweithio ar eich rhan chi. A felly, dyn ni jyst yn datgan rhyddid yn y lle yma heno, yn dy enw di, Iesu. Amen. Noswaith dda i chi gyd. Chi'n okay? Chi'n llawn egni, barod i fynd? Not so much. Iawn. Trafod yng nghyfrifiadur i'n dweud, too far away, try moving a bit closer. Dyna ni. Dwi am ddarllen i chi o allan o colosiad pennod 1, a'r teitl ar yr adnodau yma. So drwy gael nhw? Meseia Iesu sydd yn ben. Dyna oeddwn ni'n canu bore yma yn mae Iesu yw'r pen. Mae'n dangos yn union sut un ydy'r Duw anweledig, y mab hynaf nath roi ei hun dros y greadigaeth gyfan. Cafodd popeth ei greu ganddo fe, popeth yn y nefoedd ac ar y ddaear, popeth sydd i'w weld a phopeth sy'n anweledig, y grymoedd a'r pwerau sy'n llywodraethu a rheoli, cafodd popeth ei greu ganddo fe i'w anrhydeddu e. Roedd yn bodoli o flaen popeth arall a fe sy'n dal y cwbl gyda'i gilydd. Fe'n creuwyd ni i'w anrhydeddu ef. Dyna'n union. Yr unig beth da ni'n mynd i wneud heno ydy anrhydeddu'r arglwydd. Ydy hynny yn iawn efo chi? Gret. Ga i'ch herio chi jyst heno yma? Da ni'n mynd adre bore fory. Beth am i ni rhoi yr holl glod sydd gennym ni i'r arglwydd heno? Yr holl mawl. Bod ni'n mynd edrych o gwmpas a gweld o be mae hwn o hwn neu'r llall yn neud, ond bod ni just yn hoelio'n llygad ni ar yr arglwydd Iesu ac yn mynnu mae fe sy'n cael ein sylw cyfan i heno, a'n anrhydedd cyfan i heno.
Di hynna'n okay? Ewch chi sefyll a mi gawn ni anrhydeddu Iesu. Bendigedig. Bendigedig oed, pa bod tir yn cynhyrchu ffrwyth, a ddigonedd yn llifo'n rhwydd. Bendigedig bendigedig oed, pa mae'r byd fel di-ffeithwch hir, ac yn crwydro'r anialwch hir. Bendigedig oed. Wrth i darllwys y bendithion, canadw'n wrth i bythwch gai amdana, dewis y fflyd. Bendigedig oed ar flwyddyn, bendigedig oed. Bendigedig oed ar flwyddyn, bendigedig yw dy enw bendigedig oed, a mae'r haul yn tywynnu dan, ac mae'r byd fel y dylai fod. Bendigedig oed. A bendigedig oed, pan mae'r dioddau harbaich yn drwg, efo'r poen yn yr offrwm hwn. Bendigedig oed. Wrth i darllwys y bendithion, canadw'n wrth i drallwch gai amdana, dewis y fflyd. Bendigedig oed ar flwyddyn, bendigedig oed. Bendigedig oed ar flwyddyn, bendigedig yw dy enw. Bendigedig oed. Bendigedig oed ar flwyddyn, bendigedig oed. Bendigedig oed ar flwyddyn, bendigedig yw dy enw. Ti'n rhoi ac ymddyn nhw. Ti'n rhoi ac ymddyn nhw. Dal i ddewis dweud, bendigedig oed. Ti'n rhoi ac ymddyn nhw. Ti'n rhoi ac ymddyn nhw. Dal i ddewis dweud, bendigedig oed. Bendigedig oed ma'r blwyddyn, bendigedig oed. Bendigedig oed ma'r blwyddyn, bendigedig yw dy enw byw. Arglwydd beth bynnag y sefyllfa, ti sy'n ben ar y cwbl. Yn y dyddiau da a'r dyddiau poenus, ti yw'r arglwydd, a natganiad i yw bendigedig oed. Beth am ni jyst dreulio eiliad yn dweud, ie arglwydd, dyna fy natganiad i. Mae ti sy'n ben.
wrth y tallwys. Wrth y tallwys dyfen dyddion, canaf dy glod. Wrth y twyllwch gai amdanaf, ddewis a ddweud, mae bendigedig wyth ar glwydd yw, bendigedig wyth, bendigedig wyth ar glwydd yw, bendigedig yw dy henw fi. Dim condemniad mwy, rwyf yn rhydd i ddiw, trwy fy Iesu gwyw, concwr peth. Does dim dyled. Does dim dyled mwy, cafwyd talia'r llawn, yn y gwerthfawr waith, daeth o ysbryd, dim condemniad mwy, rwyf yn rhydd i ddiw, trwy fy Iesu gwyw, concwr peth o Duw, does fy Iesu sy'n gallawdwriaeth.
debyg ef, o mor hyfryd yw'r enw hwyr, enw Iesu. Ti ddim am nefoedd heb ein cwmni, a Iesu ddaeth i lawr ar y nef. Hechod gryf dy gau a cryfach, dim ar llai gwahan i naw. O mor hyfryd yw'r enw hwn, o mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu Grist fyw. O mor hyfryd yw'r enw hwn, does dim oes debyg ef, o mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu. O mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu. Fedrechais angau, y llygad ei rwygo, ac efod ag ymthros beth yn fydd. Fy nefoedd yn ddigo, y clodydd o goniad, bodais gyn ôl a farw'n fyw. Does neb sydd yn debyg, neb i'w gymharu, nawr ac am byth teyrnas i rwyd. Ti fi y deyrnas, ti mae'r ogoniad, ti fi a'r enw i'w boddi. O mor ynys yw'r enw hwn, o mor ynys yw'r enw hwn, enw Iesu Grist fyw. O mor ynys yw'r enw hwn, does dim oes saib o'i blaen. O mor ynys yw'r enw hwn, enw Fedrechais angau, fedrechais angau, y lledad ei rwygo, ac efod ag ymthros beth yn fydd. Nefoedd yn crio, y clodydd o goniad, bodais gyn ôl o farw'n fyw. Neb sydd yn debyg, neb i'w gymharu, nawr ac am byth teyrnas i rwyd. Ti fi y deyrnas, ti mae'r ogoniad, ti fi a'r enw i'w boddi. O mor ynys yw'r enw hwn, o mor ynys yw'r enw hwn, enw Iesu Grist fyw. O mor ynys yw'r enw hwn, does dim oes saib o'i blaen. O mor ynys yw'r enw hwn, enw Iesu. O mor ynys yw'r enw hwn, enw Iesu. A jyst yn y tawelwch, dwi am gweddio enw Iesu dros dan i gyd. Da ni wedi cychwyn y noson trwy ganu, trwy drwg ar da.
ti sy'n ben. Dwi specifically am weddio dros unrhyw un sydd mewn unrhyw fath o boen, corfforol, meddyliol, ysbrydol. Ac arglwydd Dduw, ti sy'n ben ar y cyfan, da ni'n gofyn yn enw rymus Iesu am iachad. Arglwydd pa bynnag boen sydd yn ein cyrff, pa bynnag afiechyd sydd yn ein cyrff, da ni'n datgan iachad yn enw Iesu. Da ni'n datgan enw Iesu dros bob iselder a gorbryder a iechyd meddwl. Da ni yn gweddio enw Iesu dros y rhai sydd wedi cael eu siomi, y rhai sydd wedi cael eu brywio. A da ni'n gweddio adferiad Iesu Grist dros chi heno. Ac os ydych chi'n cytuno efo'r weddi yna, newch chi ddweud Amen. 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 Newch chi eistedd os gwelwch yn dda. O, mae'n lyflu gweld chi gyd. Noswaith dda. I chi sydd ddim yn nabod fi, Deb Stammers ydw i. Jyst cyflwyno fy hun chydig bach. Dwi'n byw yn Ynys Môn. Yes! Yn Caergybi. Ac dwi'n gweinidog yna gyda'r bydyddwyr. Dwi'n dod o Loegr yn yr eiddiol, canolbarth Loegr, ond dwi'n byw yn Gogledd Cymru rwan ers dros 20 mlynedd. Never look back. Ac hapus iawn i fod yma. Rhan o teulu Llanw ers sawl blynedd rwan. Hapus iawn i fod yma. Mae'n fraint i fod gyda chi heno. Wel, sut ydych chi'n neud heno? Gobeithio bod chi wedi cael wythnos da yn Llanw. Noson olaf. Yng nghanol yr holl gweithgareddau, holl bingo, bita tatws, mynd i'r traeth, bita mwy o datws, gobeithio bod chi wedi cael amser i clywed llais Duw yn siarad gyda chi. A gobeithio bod Duw wedi bod yn siarad gyda chi heno yn barod trwy yr addoliad, trwy be mae Anna wedi deud yn barod. Tybed, be ydy'r pethau mae Duw wedi bod yn rhoi ar eich calonnau chi yn ystod yr wythnos? Ydy Duw wedi bod yn rhoi rhyw fath o alwad newydd i chi yn ystod yr wythnos hon? So wrth i ni baratoi fynd yn ôl bore fory, dwi jyst eisiau rannu gyda chi chydig o feddyliau ar stori Moses. Ac da ni'n mynd i adlewyrchu ar ein alwad ni trwy edrych ar alwad Moses, alwad Duw i Moses. Felly, os ydych chi efo'ch Beiblau, beth am i ni droi at Exodus pennod 3, gobeithio, ydw i angen wneud hyn, neu ydych chi'n mynd i helpu fi gwych. So, da ni'n mynd at Exodus 3 i ddechrau, adnodau 1 i 6. Roedd Moses yn gofalu am ddefaid a geifr ei dad yng nghyfraith Jethro, offeiriad Midian. A dyma fe'n arwain y praidd i'r ochr draw i'r anialwch. Daeth at fynydd Duw, sef mynydd Sinai. Yno, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos iddo o ganol fflamau perth oedd ar dan. Wrth edrych, roedd yn gweld fod y berth yn fflamau tân, ond doedd hi ddim yn cael ei llosgi. Anhygoel, meddyliodd. Rhaid i mi fynd yn nes i weld beth sy'n digwydd.
Pam nad ydy'r berth yna wedi llosgu yn ilw? Pan welodd yr arglwydd ei fod yn mynd draw i edrych, dyma Duw yn galw arno o ganol y berth. Moses! Moses! Dyma fi, medde Moses. A dyma Duw yn dweud wrtho, paid dod im nes, tyn dy sandalau, ti'n sefyll ar dir cysygredig. Yna dyma fo'n deud, fi ydy Duw dy dad, Duw Abraham, Duw Isaac a Duw Jacob. A dyma Moses yn cuddio ei wyneb am fod ganddo ofyn edrych ar Dduw. Siwr bod y stori hon yn cyfarwydd i lot ohono ni. Mae Moses mewn chydig o identity crisis yn tydi. Wedi tyfu fyny yn yr Aifft, ymhalas y frenin, fod o'n un o'r pobl Israel. A wedi gweld ei bobl yn cael ei wthrymu, yn gorfod gweithio fel caethweision yn yr Aifft. Ac yn y diwedd wrth gwrs, nath Moses mynd mor flin, nath o ladd un o'r eiffdwyr oedd yn curo Hebrewr. Ac mae Moses erbyn pwynt yma yn y stori wedi ffoi o'r Aifft ac wedi sefydlu bywyd newydd yn bell i ffwrdd y Midian allan yn yr anialwch fel bugail. Felly mae Moses ar y pwynt yma yn y stori yn cuddio. Mae'n cuddio. Ond ni all Moses guddio rhag Duw. A mae Duw yn gweld Moses ac yn adnabod Moses a phwy ydi o a beth yw potensial Moses. Ac wrth gwrs, da ni'n gweld Duw yn gwneud rhywbeth anhygoel, fel mae'n deud, mwyn denu sylw Moses. Perth ar dan, ond dim yn llosgu'n ilw. Ond dwi eisiau chi gweld rhywbeth yma. Dydy Duw ddim yn siarad yn syth efo Moses. Tydi o ddim yn galw enw Moses yn syth. Mae'n aros tan bod Moses yn mynd draw i edrych. Mae'n dweud yn llythrennol, mae'n troi o'r neilltu. He turns aside to look. Pan welodd yr arglwydd i fod yn mynd draw i edrych, dyma Duw yn galw arno o ganol y berth. So peth cyntaf dwi eisiau deud heno really ydy, yr un sy'n stopio i edrych ydy'r un sy'n clywed y llais, sy'n clywed y galwad. Yr un sy'n stopio i edrych ydy'r un sy'n clywed y llais. A weithiau, da ni'n dod i rhywbeth fel llanw, a da ni'n cael cipolwg o'r Iesu, da ni'n cael cipolwg o'r pethau ryfeddol mae Duw yn ei wneud, o rhywbeth anhygoel. Ond wedyn, da ni jyst yn mynd adre, da ni jyst yn cario ymlaen. Da ni'n cario ymlaen gyda'n bywydau, a da ni ddim yn troi o'r neilltu, da ni ddim yn mynd i edrych. A da ni mor brysur yn dan, mae bywydau ni yn llawn pethau, da ni jyst yn mynd o un peth i'r llall, da ni'n mor distracted, bod ni ddim yn stopio i roi sylw i'r hyn y mae Duw yn ei wneud. A mae angen stopio a roi sylw. Faint o burning bushes yda ni jyst yn redeg heibio nhw bob dydd heb stopio i roi sylw i alwad Duw. Felly dyna chydig o be da ni, mae fi ac Anna yn trio gwneud gyda chi heno, jyst rhoi lle i chi roi sylw i be mae Duw wedi bod yn deud a wedi bod yn wneud yn eich bywydau chi yn ystod yr wythnos hon. A dwi yn credu bod Duw wedi bod yn rhoi galwad newydd i lawer ohono ni wstos yma. Ella galwad i weddio, dyfal barhau weddio dros Cymru. Gweddio dros y pobl mae Duw wedi rhoi ar ein calonnau ni. Ella galwad newydd i mynd allan i mewn i'n cymunedau, neu rannu'r efengyl gyda'n ffrindiau, neu mynd yn mwy involved efo'r eglwys lleol fel oeddwn ni'n meddwl amdano fo neithiwr. Galwad newydd, ond mae o isio ni geisio fo, troi
o'r neilltu. Rhoi sylw at y perth sydd ar dan. Peidio rithronol i fywyd normal, hectic, heb clywed ac ymateb i lais Duw. So, jyst eisiau deud wrth chi, peidiwch â gadael llanw, heb gwneud dy fusnes efo Duw. A hefyd, unwaith bod chi'n cyrraedd adra, efallai bod chi angen rhoi amser i Dduw, jyst i weddio, i brosesu, sgwennu pethau lawr, mynd ar encil, mynd i Fald y Brenin, efallai. Meddwl am be mae Duw wedi bod yn deud i chi. Stopiwch. Rowch sylw. So beth sy'n digwydd nesaf yn y stori? Wel, mae'n siŵr bod chi'n gwybod. Mae Duw, wrth gwrs, mae Duw wedi clywed cry y Hebreaid yn eu caethweisiaeth. Ac mae'n mynd i'w hachub nhw trwy arweiniad Moses. Felly mae'n galw Moses i fynd yn ôl i'r Aifft i siarad gyda'r Pharo. Felly, da ni'n parhau ddarllen rwan yn adnod 10 o Exodus 3. Felly, tyd, medda Duw. Dwi'n mynd i dy anfon di at y Pharo i arwain fy pobl Israel, allan o'r Aifft. Ac wedyn mae Moses yn ymateb. Dyma Moses yn dweud wrth Duw, fi? Pwy ydw i? Pwy ydw i i fynd at Pharo ac arwain pobl Israel allan o'r Aifft? Ac wedyn, wrth gwrs, da ni'n gweld tro ar ôl tro, mae Moses jyst yn rhoi esgus ar ôl esgus i trio dadlau i ffwrdd allan o alwad Duw ar ei fywyd. Tybed os da ni'n trio dadlau'n ffwrdd allan o alwad Duw weithiau. Ond mae esgus Moses yn dechrau efo, pwy ydw i? Pwy ydw i? Fel o'n i'n deud, oedd Moses yn canol dipyn o crisis hunaniaeth, identity crisis. Doedd o ddim yn gwybod pwy oedd o mewn gwirionedd. Oedd o wedi tyfu fyny rhwng 2 fyd gwahanol mewn ffordd yn yr Aifft. 2 deulu gwahanol. Ac hefyd oedd o wedi methu, big time. Oedd o wedi lladd rhywun. Oedd o wedi gwneud llanast enfawr. Ac oedd o wedi redeg i ffwr. Ac rwan mae allan yn yr anialwch yna yn byw bywyd distaw cudd fel bugail, wedi anghofio pwy ydi o, go iawn. Pwy ydw i, meddwl Moses, pwy ydw i fynd at y Pharo? Tybed, wyt ti erioed wedi dweud y geiriau yna, pwy ydw i? Pwy ydw i? Neu hyd yn oed os da chi ddim wedi dweud y geiriau yna, efallai bod chi wedi meddwl nhw, neu wedi teimlo'r teimlad yna. Gair ydy imposter syndrome yn tydi. Da chi wedi teimlo'r teimlad yna, pwy ydw i? Dwi'n teimlo chdi bach fel yna heno. Pwy ydw i? Felly, yr ail peth dwi eisiau dweud, really, i chi heno ydy, jyst gair wrth y pobl sydd ddim yn gwybod pwy ydych chi mewn Iesu. Efallai bod Duw wedi bod yn siarad gyda ti wsos yma a ti wedi cael galwad. Ti wedi cael galwad newydd gan Duw. Ti wedi teimlo'r arweiniad yr ysbryd glân y nudges yna. A mae yna rhywbeth ar dy galon di, mae yna rhyw dan yn dy fol di. Ond ti jyst yn edrych ar ti dy hun a ti'n meddwl, a ti jyst yn gweld dim byd o'n gwendidau a ti'n meddwl, pwy ydw i? Pwy ydw i wasanaethu Duw? Pwy ydw i? Dwi'n rhy ifanc. Dwi ddim yn gwybod digon eto. Dwi ddim wedi profi digon eto. Dwi ddim wedi cael digon o addysg eto. Neu pwy ydw i? Dwi'n rhy hen. Tydi iechyd fi ddim yn digon da. Does gyda fi ddim egni dim mwy. Gyda llaw, ydych chi'n gwybod faint oed wrth Moses amser y perth? 80 oed. 80 oed. Pwy ydw i? Pwy ydw i? Dwi'n fenyw. Pwy ydw i? Dwi ddim yn nabod neb. Dwi ddim yn rhan o'r in-crowd. Tydi fy ngwyneb ddim yn ffitio.
Pwy ydw i? Dwi wedi gwneud llanast yn y goffennol. Dwi wedi cael trauma. Pwy ydw i? Tydi Cymraeg fi ddim yn digon da. Jyst gar sydyn ar hynny, dwi wedi clywed, wrth gwrs, dysgwyr yn deud hynny. Ond hefyd dwi'n clywed lot o Gymru Cymraeg yn deud hynny hefyd. Dim isio gweddio allan, dim isio cyfrannu oherwydd maen nhw'n meddwl tydi safon eu iaith nhw ddim yn dda. Ond mae hynna'n drist. Mae'n drist. Tydi ddim yn wir, nac di? Tydi ddim yn wir. O le mae'r teimlad wedi dod bod ni ddim yn ddigon da? O le mae'r teimlad yna wedi dod? Oherwydd os mae Duw yn ein galw ni, dim ots os da ni ddim yn ddigon da. Dim ots. Tydi o ddim yn ymwneud â'n galluoedd ni. Mae Duw yn defnyddio ein galluoedd ni, ond dim ots, really, os da ni ddim yn digon da. Be mae Duw yn deud wrth Paul yn 2 Corinthiaid, mae fy heilion i'n hen digon i ti. Mae fy nerth i'n gweithio ora mewn gwendid. So, o le mae'r teimlad yna'n dod? O, dwi ddim yn digon da. Wel, mae'n dod o'r gelyn yn tydi. Mae'r gelyn isio ni peidio gwrando i lais Duw, peidio ymateb i alwad Duw. A mae'n celwydd. A dwi'n credu bod Duw isio codi ein hyder heddiw ac yn ein atgoffa ni o bwy yda ni ynddo fo. Mae pob un ohono ni wedi cael ein creu ar ddelw Duw, a da ni'n cwbl werthfawr. Da ni wedi ein caru'n llwyr yn ei ologef. Dyna pwy yda ni. Yn Salm 8 mae'n deud, mae o wedi ein gwneud ni ond ychydig is na'r angylion, ac wedi ein coroni ag ysblander a mawredd. Dyna be mae'r gair yn deud amdano ni. Dyna pwy yda ni. Ac os da ni wedi trystio yn Iesu, da ni'n blant Duw. Cawson ni'n dewis cyn i'r byd cael ei greu. Ac hefyd, mae Duw wedi rhoi awdurdod i ni gyda Iesu, yn Iesu. Mae Effesiaid yn deud, cododd Duw ni yn ôl yn fyw gyda'r Meseia Iesu a'n gosod i dernasu gydag yn y byd nefol. I dernasu gydag yn y byd nefol. Da ni wedi ein huno gydag A mae Iesu yn deud wrth y disgyblion yn Lug 10 hefyd, yn tydi? Mae Iesu yn deud, dwi wedi rhoi'r awdurdod i chi dros holl nerth y gelyn. Gallwch sathru ar nadroedd a sgorpionau, a fydd dim byd yn gwneud niwed i chi. Mae gynnwch chi awdurdod yn y nefoedd, awdurdod dros holl nerth y gelyn. Ydych chi'n gwybod hynny? Mae gynnwch chi awdurdod. Dyna pwy yda ni. Dyna pwy yda ni. Dyna pwy yda ni yn y Meseia Iesu. So, imposter syndrome ydy celwydd y gelyn. Yn Iesu, ti yn ddigon da. Dwi eisiau deud hynny wrth chi heno. Ti yn ddigon da. Os mae Duw yn dy alw di, mae Duw yn medru cymryd hyd yn oed ein gwendid, hyd yn oed ein brokenness ni, efallai yn enwedig ein gwendid ni, yn enwedig ein brokenness ni. Ac yn medru ei defnyddio fo i roi gogoniant i'w enw ef. Da ni'n gwybod gyda Moses, un o'r meysydd lle oedd diffyg hyder gyda fo, oedd siarad. So os da ni'n mynd i darllen dan arall, so os da ni'n dilyn y dawn i lawr i Exodus 4, adnod 10, so yn y pennod nesaf mae Moses dal yn dadla efo Duw. Ac yn adnod 10, mae'n deud hyn. So wedyn, dyma Moses yn dweud wrth yr arglwydd, Please, meistr, dwi ddim yn siarad o da iawn. Dwi erioed wedi bod, a fyddai byth chwaith. Mae gen i atal dweud, a dwi'n ei chael i'n anodd i siarad. Ond dyma'r arglwydd yn ei ateb. Pwy roddodd geg i ddyn yn y lle cyntaf? Pwy sy'n gwneud rhai yn fyd, eraill yn fyddar, rhai yn gweld ac eraill yn ddall? Ond nid fi, yr arglwydd. Felly dos, byddai un dy helpu di i siarad,
ac yn dy ddysgu di beth i'w ddweud. Ond meddwl Moses, oh please meistr, anfon rhywun arall. So dwi eisoes wedi dweud pa mor drist dwi'n teimlo pan nad yw pobl yn cyfrannu neu gweddio allan oherwydd bod nhw ddim yn meddwl bod safon eu iaith yn ddigon da. Ond dwi jyst eisiau deud rhywbeth chydig bach mwy eang heno hefyd am hyn. A gobeithio newch chi dderbyn hyn in the spirit with which it's intended. So dwi jyst eisiau siarad efo chi rwan fel Saesnes, fel rhywun sy'n dod o Loegr. Fel o'n i'n deud, nes I tyfu fyny yn Lloegr. I am English. Just eisiau deud wrthych chi fel Cymru Cymraeg. Mae Duw wedi rhoi llais mor hyfryd I chi. Llais unigryw, llais arbennig. A dwi wedi cael y fraint o clywed y llais yna, just cael dod I nabod chi, dod I nabod y Cymru Cymraeg. A dwi'n gwybod bod yn y gorffennol, mae pobl o Loegr wedi ceisio'ch tawelu chi, bod ni wedi bychanu'ch llais, dal yn ei wneud weithiau, bod ni ddim wedi bod yn gwrando ar y llais yna, ac oedd hynna'n hollol drwg, oedd yn hollol yn erbyn ewyllys Duw, dwi'n credu. Ond heddiw dwi jyst eisiau dod in the opposite spirit, a fel Saesnes, dwi jyst eisiau deud I chi fel pobl Duw ymhlith y Cymru Cymraeg. Mae Duw eisiau chi codwch llais chi. Codwch eich llais chi. Canwch eich can chi. Codwch eich llais, canwch eich can. A tydi Duw ddim just isio'r usual suspects I wneud hyn chwaith. Y gweinidogion, y pobl parchus, y pobl sydd yn dda mewn eisteddfodau, pobl fel yna. Mae'n galw I bobl I gyd ymhlith y Cymru Cymraeg I godi'ch llais. Pobl Duw yn ei holl amrywiaeth, pob oedran, pob enwad, pob cefndir. Mae Duw isio clywed dy lais di. A hefyd mae pobl sydd ddim yn nabod Iesu eto ymhlith y Cymru Cymraeg angen clywed eich lleisiau chi, clywed dy lais di. Oeddwn ni'n clywed bore yma gan Rhys. Just angen pobl I siarad geiriau obaith I mewn i'r byd yma ar hyn o bryd. Byd mor ansicr, byd llawn pryder ac ofyn. Mae dy lais di pwy bynnag wyt ti yn bwysig. Does dim rhaid bod ofyn. A mae Duw yn deud wrthych chi, be mae'n deud wrth Moses, dos. Bydda un dy helpu di I siarad ac yn dy ddysgu di beth i'w ddweud. A dwi jyst eisiau rannu efo chi, jyst un adnod o, hanner adnod hyd yn oed, o caniad Solomon, a mae hyn jyst yn gair I chi heno. Gad I mi dy weld, a chlywed dy lais, mae sŵn dy lais mor swynol, ath olwg mor ddeniadol. Gad I mi dy weld, a chlywed dy lais, mae sŵn dy lais mor swynol, ath olwg mor ddeniadol. Felly, trowch o'r neilltu, roi sylw at beth bynnag mae Duw yn ei ddweud wrthych chi heno, wythnos yma. Yr un sy'n stopio I edrych ydy'r un sy'n clywed y llais, clywed yr alwad. A wedyn, nawn ni just deud na wrth yr imposter syndrome yna, y pwy ydw I yna. Gwybod pwy ydyn ni yn y Meseia Iesu. Ac yn olaf, yng nghanol bob dim, mae Duw yn addo I fod gyda Moses yn tydi. So da ni jyst yn mynd yn ôl I Exodus 3, adnod 12. Bydda I gyda ti, dwi'n addo, medda Duw. Bydda I gyda ti, dwi'n addo, medda Duw. Ac mae Duw yn addo'r un peth I ni.
Os mae o wedi ein galw ni, mae'n deud, bydda i gyda ti. Ac i rai ohonoch chi sy'n nabod y stori, fyddwch yn gwybod doedd pethau ddim yn hawdd i Moses o gwbl. Oedd na eiliadau o lawenydd, gwirthiau, buddugoliaeth. Oedd y rhan fwyaf o daith Moses yn galed iawn, iawn, iawn. Pobl yn cwyno, gwrthwynebiad, cyfrifoldebau yn drwm iawn, iawn ar ei ysgwyddau. Fy profi newyn, sychder, gelynion yn ymosod arno fo. Taith hir iawn trwy'r anialwch. Ac wrth gwrs yn y diwedd, nath o ddim hyd yn oed mynd i mewn i'r gwlad yr Addewid na fo. A siwr bod na nifer ohonoch chi yma heno sydd wedi cael galwad gan Duw yn y goffennol ac wedi ymateb i'r alwad ac mae wedi costio. Mae o wedi costio. Dych chi wedi aberthu bob dim. Amser, arian, cartref, gyrfa da, efallai statws, enw da, ymhlith eich ffrindiau. Bob dim mwyn ymateb i alwad Duw, mae jyst yn cymryd bob dim. Ac i rei ohono ni, mae'n gallu bod yn anodd. Ac efallai bod rei ohono ni heno just wedi cyrraedd pwynt lle da ni'n cwestiynu, neu meddwl am roi gorau, neu just wedi blino'n llwyr. Dydy Duw ddim yn addo amser hawdd i ni fel Cristnogion. Ac actually, mae dilyn Iesu yn galwad i godi ein croes yn tydi. A mae llwybr yn hir. Ac dwi'n gwybod fori mae rei ohonoch chi yn mynd yn ôl i sefyllfaoedd eitha ansicr, a da chi ddim yn siŵr am y dyfodol. Ond, mae gynnon ni addewid. Mae gynnon ni addewid gan Duw. Mae Duw yn addo i ni fel nath o addo i Moses. Bydda i gyda ti. Bydda i gyda ti. Mae'n addo i bresenoldeb. I bresenoldeb. Ac wrth gwrs, mae Iesu yn deud yr un peth, yn tydi? Mae Iesu yn deud yr un peth. Diwedd Efengyl Mathew 28. Gallwch chi fod yn siŵr y bydda i gyda chi bob amser nes bydd diwedd y byd wedi dod. Ac efallai bod na rai yma heno sydd jyst angen derbyn y gwirionedd yna eto, derbyn y clywed hynny eto, a profi presenoldeb Iesu eto. Fel o'n i'n deud, dwi'n gweithio yn Ynys Môn, hanner amser dwi'n arwain capel, hanner amser dwi'n gwneud gwaith cenhadol mewn cymunedau Cymreig gwledig yna. Ac a deud y gwir, mae'n gallu teimlo anodd weithiau, ac mae llais y gelyn yn sibrwd weithiau. Ti ar ben dy hun. Ti ar ben dy hun. Ti'n wan. Ti ddim yn llwyddo. Beth ydy'r pwynt? Ti ddim yn ffrwythlon. A weithiau mae'n tynnu fi lawr. A dwi'n dechrau meddwl, ydy Duw wir yn dda? Ydy o'n gofalu amdana i? Ond y gwir ydy, yng nghanol bob dim, dwi byth ar ben fy hun. Dwi byth ar ben fy hun. Da ni byth ar ben ein hunan. Mae Iesu wedi addo i sticio efo ni nes bydd diwedd y byd wedi dod. A mwy na hynny, mae o wedi anfon ei ysbryd glaw, meddwl am y glaw, ysbryd glân i fyw ynddo ni. Presenoldeb Duw yn byw ynddo ni. A mae Iesu yn gwybod sut mae o i ddioddau. Mae o wedi dioddau drosom ni. A pan da ni'n dioddau oherwydd y galwad mae Duw wedi rhoi i ni, da ni'n rannu yn cariad Iesu. Da ni'n profi ei gariad mewn ffordd newydd. A mae Iesu yn dioddau wedyn gyda ni yng nghanol bob dim. Mae o'n sticio gyda ni. Mae o yng nghanol y llanast ac yng nghanol bob dim gyda ni. Mae Iesu gyda ni. A mae'n rhoi i ni ei presenoldeb. Does na'm byd gwell yn y byd
na bresenoldeb Iesu nag oes. Does na'm byd gwell. Os da chi ddim wedi profi presenoldeb Iesu, os da chi ddim yn gwybod, os da chi ddim yn nabod Iesu, os da chi ddim wedi cwrdd â Iesu go iawn, ella heno ydy'r noson i chi. Does na'm byd gwell. Cos hyd yn oed yng nghanol bob dim, mae bywyd yn taflu arno ni. Mae gynnon ni presenoldeb Iesu. Mae gynnon ni'r ysbryd glân. Dim byd arall sydd angen. Dwi jyst eisiau rhoi, da ni'n mynd i gael amser rwan i ymateb i be mae Duw wedi bod yn deud wrthyn ni trwy'r wythnos. Iesu, y cyntaf, yr olaf, yr un sy'n byw. Be mae o wedi bod yn deud wrthych chi ysys yma? Gai jyst gwahodd chi os da chi'n gyfforddus i sefyll. Da ni jyst yn mynd i gael eiliad o tawelwch. A dwi'n mynd i gwahodd Anna i fyny hefyd. Weithiau mae tawelwch yn gallu teimlo'n anghyfforddus iawn. Ond mae'r tawelwch yn aml fel be oedd Deb yn deud. Mae'n gyfle i ni troi tuag at y perth sydd ar dan i wrando ar Iesu. Felly, dyn ni yn mynd i oedi, jyst am chydig bach, i weld beth sydd gan Iesu i ddeud i chi heno. Ac os oes rhywun eisiau rhyddhau i llais nhw, mewn gweddi, neu dechrau can, dwi'n teimlo fod Duw eisiau clywed llais os oes rhywun digon dewr i wneud hynny, neu teimlo rhywbeth yn codi yna nhw, gweddio allan. Dyn ni yma gyda'n gilydd, dyn ni'n deulu i jyst rhoi lle i hynny, i lleisiau godi.
sy'n jyst yn sefyll allan i fi drwy'r wythnos yma'n dweud, yn ôl eich ffrindiau, jyst byddwch yn llawen eich bod chi'n berthyn i'r arglwydd, bod chi'n yn gorfod poeni, bod chi yn sefyll allan, bod chi yn teimlo bod chi'n yn perthyn, ond yn wir i chi mae Duw yn dweud i chi, jyst byddwch llawen bod chi wedi dod i'n nabod o. Peidiwch o bod yn swyl, mae o jyst eisiau clywed llais chi. Mae o jyst eisiau clywed llais chi'n dweud, dwi yma, a ie, dwi eisiau help weithiau, ond dwi yma i wneud be ti'n gofyn i fi wneud, a dwi eisiau help i wybod beth di hynna. So, mae o jyst yn deud i chi heno, jyst byddwch llawen, a peidiwch a bod ofn. Ac i rai ohonoch chi sydd yn meddwl pwy ydw i. Mae pob un ohono ni heno wedi cael ein galw gan Dduw. Sdim ots ein rôl ni, sdim ots ein oedran ni, sdim ots ein statws ni. A felly dwi jyst eisiau datgan drostoch chi heno. Pwy wyt ti? Ti'n ferch neu'n fachgen i Dduw? Pwy wyt ti? Ti wedi cael dy alw? Ti wedi cael dy dderbyn? Ti wedi cael dy eneinio? Mae'r Beibl yn llawn pobl sydd falle yn gymaint o bobl gwahanol. Ti'n meddwl pwy fyse yn defnyddio nhw, ond mae Duw yn. Felly pwy ydych chi? Chi wedi cael eich galw. A felly arglwydd ni jyst yn gofyn, fydde ti jyst yn cadarnhau hynny agor ein llyged ni, agor ein calonnau ni. I ni ddeall pwy ydyn ni yn Crist. Yn enw Iesu Grist. Amen. Byddai gyda ti. Dwi'n addo, meddai Duw. Beth yw dyfreiddwyd ti dros Gymru? Beth yw dyfreiddwyd ti dros dy fywyd ti? Dros y gwaith ti'n neud? Dros y grŵp o ffrindiau mae Duw wedi rhoi i ti? Dros dy deulu? Dros dy gymuned? Beth wyt ti'n medru gweld trwy lygaid yr ysbryd? Am beth wyt ti'n gofyn i Dduw? Byddai gyda ti, medda Duw. Dwi'n addo. Jyst am i ti ddwy'n i gof, dyfreiddwyd ti. A'i chadw hi ar flaen dy feddwl di fel petai.
A just rhwngtha ti a Duw, dwi am i ti ddweud diolch Arglwydd. Mi fyddi di gyda fi. Ti di addo. Ydych chi'n neud hynny? Just dod ar peth yna i dy gof. Dwi'n meddwl am llythrenol map o Gymru. A gweld y pobl yn caru Iesu. A mae'r Arglwydd yn dweud, fyddai gyda ti, Sian. Dwi di gaddo. So newch chi wneud yr un peth gyda'ch breuddwyd chi. Diolch. Diolch, Arglwydd. Fyddi di gyda fi. Ti di addo. Ti di addo.
Da ni am fynd yn ôl at bennill 2 sy'n sôn am genhedlaeth sydd yn codi. Wyt ti'n rhan o'r genhedlaeth yna sy'n barod i ddefnyddio dy lais? Diwygiad sydd ar dorri, mae'n dweud. Mae'n cyffro yng ngweddiau'r rhai sy'n plygu glin. Wyt ti yn y genhedlaeth yna?
diffygiol ti'n brwydro, fy ffydd sydd yn siglo ti'n brwydro, drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd, a drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd, fy ngolwg diffygiol ti'n brwydro, fy ffydd sydd yn siglo ti'n brwydro, drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd, drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd, fy ngolwg diffygiol ti'n brwydro, fy ffydd sydd yn siglo ti'n brwydro, drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd, drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd, fy ngolwg diffygiol ti'n brwydro, fy ffydd sydd yn siglo ti'n brwydro, drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd, drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd, greu llwybrau, cadw addunedau, mŵr yr wythiau, golau'n y tyllwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. Wyt ti'n greu llwybrau, cadw addunedau, mŵr yr wythiau, golau'n y tyllwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. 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 Dyna Bydda fi gyda thi. Dwi'n addo. A dydy Duw ddim yn ddiw fel petai yn mynd i ddweud celwydd. Byddai gyda ti. Byddai gyda ti. Paid a bod ofn. Byddai gyda ti. Dwi'n gaddo.
beth am ni ddweud diolch eto. Diolch i ti. Diolch, diolch. Diolch i ti. Yr holl a lliol fi. Am yr efengyl, am yr efengyl, am yr efengyl sanctau. Pan oeddem ni mewn carchar tywyll di. Oes un oleuni, oes un oleuni, oes un oleuni efo. Os ydych chi eisiau cario ymlaen yn y gofod yma, croeso i chi fynd draw i'r stafell weddi. A fydd yna addoliad ychwanegol yna hefyd heno. Ond dwi jyst eisiau bendithio chi, fy mrodyr a chwiorydd, wrth i chi fynd yn ôl i'ch sefyllfaoedd chi, eich bywydau chi. A dwi hefyd jyst wedi rhoi dan eich cader chi jyst gweddi dros Gymru. Yn ddiweddar mae Psalm 24 wedi dod o lot o gyfeiriadau fel gweddi dros Gymru. A felly dwi'n gwahodd chi i fynd â hwn, i parhau weddio dros ein cenedl ni. So croeso i chi fynd â fo, ond dwi jyst eisiau bendithio chi. Ac felly yn enw Iesu Grist, dwi'n bendithio pob un ohonoch chi. Wrth i chi fynd adre fory, fyddwch chi mor ymwybodol o bresenoldeb Duw yn agos ym mhob sefyllfa, ym mhob amgylchiad. Dwi'n bendithio chi i weld lle mae Duw ar waith yn eich bywydau chi. Dwi'n bendithio chi i gael eich tynnu yn ddyfnach ac yn ddyfnach fewn i cariad Crist. Fel bod chi'n gallu codi mewn nerth a hyder
i addoli a wasanaethu'r arglwydd trwy eich bywydau chi. Yn enw Iesu Grist. Amen. Amen.